Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil ya buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Chinsa ni nyachia bono maragabo mancho omo ligariji talikieci emirongo 25 ebere chomotinyo gatatu mwaka bw'ekirubwe na mirongo 25 eke ne kionga chinsa inye je nigongoro kwaro ni toto nyangiri oitoko bwatara na kuru sensemo yemenyererio nigakoro kwa Wilson Makoli na ekionga chinsa inye mwanjo muligererio toko chaka limolioka koro chinsemo chia kanunda ward ya Nyakoe bunge ya kitutu chache South ase amata ya mayaboka na konyora omusayo ya mugasetio mubuga yesinchira chubo tutukanu ase egesona kia ya amata ya agento kia nyakaba gekomo chikwa mono kobwa mono na kobwatakana una nigo amarua atancheiri akwengwa ase chinsemechio mulikito diponi asanya nigatara chinsemechio na gotwara ndio robotiro kobwatio Habamenyi bekenyero kia iti kanunde gotoke meye location ya iranda ebonge ya kitutu chache South nigo baturwa nege kurege tindi maiga yo mubere bumosa yo mubwe myaka ya gatwa gotoka gesona mwabande bunatokorerwa no mugambi borogongorwe Charles Nyamuso umuasisanchi wiranda irensia Nyakoe location na indelero mami yabono na nuri reportinga omwana okurukwa Dennis Ondieki Omanda otokire bakwete ase compound yoyo mobwe kinyoro yeito na wana ikororo na witness no maene mwana na bakwete na ende digakoroka nanga no muntu okurwa manyi kwimyore yemo
so naimukia step yukaragiria basigari twikira ase bomu iyo twanyorire ng'ama y'omono inasirete ng'ane yiga bono nigechanetie abanyakenyero maega y'omosayo moke gosiria obogima bwaye ase enchera y'obotutukano nabo kamambi samoko bokamambi getukwasoko genda nje nari gimboke nchiche mata nkonchiaro letugunsa igakwane sinde metaisemo lakini nasi nwakoboka acha konyore simye kondangiringa ki inchude ni si ara ile mwafanisi ngo minyoka goje amana nanyo denisi no ara ile gabu ara ile bogeka amanya korumonwa obokima gosigari ete gosigaru katinto manyeti ngo boli fanisi amanyana ngaki fanisi ngaki bono mwana yago kwera gaiga ngagate na abande bagatira bakamotiga gaiga nchenka bwanko bokale kenege ndogete twarorire kebe mwana yutari mochege tari kuibira muntu nanyino boni goba moto genya gusira buno mumura bwo mokya no mwana makumumura nchusi arwete korweto au murugi waye igaba nyoriro umwana yomo ni tugusabe serikali kendere gutokonye chunguse manye ngigete to mwana angu yakari kamarasi ngoni ari necha watekana nebikora bunga bimwe biga byabere bikoene kigwa email sebinyoro abaoni ebinyugwa bitancheini ngo baba bagosie mwaye kiara wono ikinege ntibiwo kumiya korekanire onye ndi abantu bari kuwanje turi yinjira turanyara komenya muri mugondo nero utawo ni misaye bakora basumike kinye baonye kabone bintu bindi mbiro bikoreza so kinda amangana sine kwa mangu baitu banyare gotiga bakori bintu bindi birabakonye no kende gyonsi yone para bintu birakonya abantu obuga marua yaiga obo tukibono nigo bwachakire elia mate yenye gusira enyare konyora obwene bwaye we are trying to invest manyanga ngakyumono yare gusira it is said ngomo nonko nyare kamurasi ngabona baite bakalika murasi ngababa bagasoka ngatamanya ngibagenda gukinga banero cyonyore bakwa mwana gakwire tigita kiyaye so tinganyara okwana kende because iri chikondi rororo na hendo uchunguzi ngokorwire egera tumanye the bottom line ya mangana ngikia cost makwiri y'umwana Dennis Uripoteria itasene kia unambe ya mkorega sekenyorogia iti kanunda ego toka imeye wodi ya nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South ilitida ne inkoro kwa Dipon Asanya na jumbe omukoro bw'ebunge ya West Mugrango omusike Vincent Kemosi iganya kabaga bwesokia sentune ntangana kigima gukwanira igoro y'oburayi na siasa cia Nyamira kwa mono siasa cia Kenya Johnson Ngima asanya kabanga komochia omujumbe bw'ebunge ya West Mugrango omusike wa Steve Mugaka na boigo aba MCA be county ya Nyamira kubwatakana no kungusana no kwanya kandira kone kwa asinse mechio boigo omusike Kemosi nigakwanira igoro yeganga ya omuwaziri omukoro musike Fred Matiang'i yokugania kaba omurayi bwense ya Kenya omwaka w'ekirubere na 2052 munago tumanya omorikito Fatigada December ase entunda entangani kigima nigo oyokabeire umubunge o West Mugirango Mosque Vincent Kemosi Mugaka esokire na gukwana maega yigeka ke myaka 3 ase engake yiga yonsi nigo Mosque Kemosi atebire achiete komenta amasomo nabo igo komwari bagarigeya umubunge obonoiga o Mosque Stephen Mugaka kokora emiremo nje nabwate bintu byane nare okora ekemokiabo after chikura chairete kaina gaso school gukora masters ejibono igana kodire umubunge oyo omukoro nigo akwanira emeroberio area konya babekire ensemo achego ikirania eyo mubunge obonoiga asinyirwe goikirania moyo kubeka chistima twabegete na ende goikrango mwerio rito gochukurwera obisi twakorete sabeyi ye chistima asange sana lakini okuminkoringa pakekero konya twakorire gasi eyo na ende yaikirenga n'ekibesa cyari kubeku chistima kibekwe umuchungu itochore tu Steve Mugaka taranyara gusuma erindegere chistima kibekwe no ene kitaya nabegete weta erindegere konyora security y'abantu chistima cyose kirimete erebu n'umuchumbe igabweneta abwatira ne county erindegere ko make sure nga chistima cyongwa kanu kire kipil aseripego koru yako rudipea erindegera abantu banyare konyora chistima eyo yonsi gerimete
Obututukanu bwobubagi bw'ekibesa ky'ekipasari imeya West Mugirango ningana Omusike Vincent Kemosi boigo ayekwanira ase obwagare chipasari obututukanu bwabeire ororo borobo sana igo nkinare ko buri umuchumbe nga chibesa ayi chye serikali cyarenge kinyinge sana ekero narengo bisi tware ko 137 million ekero umuchumbe baswa rero West Mugirango gekonyora karibu milioni 200 nechi pesa chikorwa se chipasari yawe chirange 64 million and yet abantu ba West Mugirango mbai konyora bese icho ensemo ya siasa nigo Omusike Kemosi araria buna ere nobubunge bwa West Mugirango arache kurwanirira engaki yobochori obonene kuna tokonya gusuko uchimutua bono pressure na bwate yake irake ehinche na iranire ekeroge ke kya West Mugirango 2027 nonde na kikubo igoro yechisegi kya Nyamira kati yaba MCA nigo abasemire aba MC abaiga babeke kitobauti cyabo ensemo na kubakorera umunyamira emiremo atavya ma MCA gospel n'abasani bane mbayiranga abantu banyamira county n'abantu abariri enjire bakonya gwaki abantu umupira bonsi pia abantu babarigereretie ase chitimu kiribere onde tayo oro muyakobo oyonde ira ninse toikaranse tugambe erindegere tuigwanane bakorega abantu gasi onye mba igo chikokora igo abantu banyamire gontegete ko baburia ekere igo ika 2027 onye community bon speak enda nkaba correct chingaki echecho oboririe omuguzi omugima koba amo na kumubwatsi amatiangi asekerogo kyomorai omonene bwense na hende toigwana nirenga bunegeza kyomugusi itokobeka namo na intu asego ikere serikali ya igoro na intu to negotiate engakieria yomugusi ari kumwegesergo kisiko bono yakoreki na intu to isaine ko gambe nseje taiboigo oise ko rank leadership asa abantu bagambire nseje igoko nyomugusi ne ari ubwate irieta ekere ingaki Fred abaria Hiko ripoti ya Getembe kurwase kinyoreke iga kiangora rankenyo kegutuka ewodi ya Nyamaya ebunge ya West Mugirango County ya Nyamira Njefatigad Isemba na boigo omujumbe w'ibunge ya ya Burabu Omusike Patrick Osero ritikulia lero nikanya kabuga kubwatoka chipasari chisaine chishiringi jimilioni 12 ujasaba kwa betskuru je secondary ime yebunge yo Omusike Osero nigatabuna nigara chikobeka omukia bugukine birengo byo masomo ime yebunge yo naboigo kugania aborokigwa na gusaba alimu kwa alibaga aborokigwa banyarikoba bagosoma mulikito Paul Kabokara na mange omujumbe w'ebunge ya Burabu Omusike Patrick Osero itukulia lero nigachaki omurubali bwokubwatoka chibasari cheskuru cheche secondary ojasabana ime yebunge yega ya Burabu echo chisaine chishilingi chimilioni 12.5 okwanekere Osero nigatebire muna murubali yega nigoratkunyara kobako kubakonya abana kwegendereria muna masomo nabo igo kubakonya abana bari barura ase chiamate chintaka igentatebire buna bari bonse bairigetie nigo baratkunyara ko bakonyorege kero murubali nigo koletwe asobwa soku no ekene ibazari tegwisa na abana bonse pi wono tokorigere bari the most vulnerable partial orphans na full orphans na butokora rigiri kwanza na kitwa tumiete aba chief sub chief nyumba 10 uchinse na bama etekere kenyoro ababura ka ngayibago toka abana babo na butwa ete priority entangani alafu abande baadaye igo muna nate bantu kuisani kikero monto lakini rende style twachirwete this time awondo chenga mararamishi na make kubwa last time kicho murubali yo igani goikeranwamo n'abarimu abonene kurwase chiskuru aho ime ye ebunge yega ya Burabu asiboigo abebulya obaikirana sanjiga batogyo omurubali yiga na kumwakira ngambi yamono Omusike Patrick Osero asikirianga nigo omurubali yiga uratkunyara koba ukubakonya muno era ngambi yamono chi principle cheito abana kibagire chisukuru keli bairunke begeke kamuranje batige
bara abaiko kiagera omwesimiwa na kianyorire kumwakera mbia mono nandire tumusabire next time round karaire nanda inyora abaiburi jumba rwa bataka abana batari kwenyara kero umwana at least nkonyora ari basari inchengo chikwera nilingambo ya mona sengencho jo mugambi akorire nganengia asoko tonyorera abana baite pasal na inde nyasaye tukumusabira nyasaye amomente na inde chinga kichinde 2027 na inde tomo amagoro chipaseri echi njitokonye asaba chukuru tubwate na baibuli egekogera uchumi ya kongire bona baibuli mbati baigubuye yabaini karicha abana baende chiskuru abana basome because education no matter is equalizer igekolenganania abana babatachina abana babataka nigintu baigosera singire na bateba nigara tkunyara kabaga kubeka chisa mimbosio asibiga gendre kabaga kuliranga ibasari hichi abana bari bechi university na begonechi college nijiko bato kwa wangomono chinga kenengo era nyarkoba ikubato kwa so rero twa manage kwa abana saidi ya 3 basari kero yomo chiziringi chiri winye ezi chibeze chiarurwe se serikali ntuganyete chinde tumana korra abubande bechi university na abandi ngana kitoko bakonya because konya abana bariri mono chi principal jariri abande bango bata kitoko sika chiskuru mapema so twara gato release chibeze chi abana bakore skuru tamwe and then tumana koende kuchimotu igo twa abana saidi ya 3 basari rero egingo reporter gataseni kyo wanjete kyagatembe kuroiga imehye bunga ya borabwe county ya Nyamira inchiko ngoro kwa pole gap okara na mwancho mo rigarali abakaka abekiombe kia mwamogusi nyagetinge Eltech Council na bobangoiga komochia na kuikelia gekore kya nyantako bagakanekwa asinte mo chia Nyamira ase musubate yamo anyatokaba gakubitirwa kuruta amaraba asoboina aboigesa anyatokaba gagwetera egisusuro egetindi asabanyakaba gatabona kiro muntu na bwata obwene bugaye naboigo abonse anyatokaba kumkie getambukirwa kusaba kubwatirwa na gakorekyo bamugirwe getambukire getindi kyalishiko evideiga yabwatetwe nomoroki wa gekorokia umusubati Melen Mugaka kurwa liamabeya imiye county ya Nyamira kagususurwa nakubetererwa kuruta maraba asembera chinga kicho komoenia umugako niging'aneiga yagendire kumusebirengererie binge nabange nigo bagenderete ko yigikiria bunanonye abakagerwa batangire nabo bisa babanyimbo ababwangoiga nabagaka bamwamugusi nyegetinge Heritage Council abasanga negetaseni kyagetembe asensemo yenyebunge imeye wodi ya sensi ase county ya Kisii abo batuleka chinkore nago kigikiria ne chinguru chigoro rero unatwatege ikarege kyabagaka usanga amabana akorekanire gusiye ito aramabe twayakane nako yagikiria wetira kimuma cy'umugusi bakoragwa na Joseph Zakari Mirangani nigo bamentabuna hasi gikoro kisababu cyarengoro cyarenge gutanga umusubati taro tamaraba bunanonye banchaine no mugakoye uyosire nabuna korutamaraba negetambukiro yokogania koligia masesenia yoli oralire natali kebetererio bitango byarenge gutuka roro yarenge konyarekana nga murugioye tamuruterite maraba kosatageti komurutera maraba ebitange ebi mokiabo nigo kiarenge nga omong'ino oyo neboeranetie tararumute igoro etango kende nigo kiarenge nga omong'ino oyo nare enga kiaye yabang'ina eyaikire tarenge gwancherwa elieko bakero mutienyi tarenge gwancherwa ruta maraba bamentabuna ebikore bingabune ebyo nabibyagendire kwirira chimbwa chitabwenereti asiliroba lya gusi naigombi bwenete kugikiriwa asibabeka chinguru eng'anabuna abakagerwa abo batukwe nakwimukirigwa egetambukire getindi keri chiko ekero kware konyora ng'a umugaka umwana oyo chiro nyorire asumenyire basinyaniro sokiro chirao oirwe ng'ombe
tare kuri mai chabere na ndate kubate ngombe ya kabire kine kimuma re korete nka omugaka kikwairwe nyora ne mburi tibweba na endo bwate richo nderi ya kabire ku Rwanda nsemo kwaimire gesa kwekyo loro re rwansi rwasirire ori ngombe chia mane twe nere omonyene omusubati oyo kabere ori noyo bwama oyo kabere nere okoiraneri guchiombe oyo mutangani ngombe nchianya koiranigwa Nkurubuthire gataseni kia gatembe kurega se kaunti ya Kisii litera nenguru kwa Daniel Untiri Mwanjo muri kirabwa tokwenda sensemo ya kabire studio tunyole basembo wa gatembe kurwa somugaka ocho nyambasura tokoirana nyale ko bangobanye ali ayanda tigarite meyeke onga chinsenya Baraka ninjo ninjo gatembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bangina ninjo aende bone nkwana ya bonchali ngai chiakeire omwandali ngulia chigana ona kolie bigogo ngai chiakeire omwandali nguri yakere omwandali ngulia chigenda kona kolie bigogo ndi ngulia nensemerie nyangi yeke gusi abantu bagakanire kabisa pakku kabisa mokobara ozempe bajikole ndo mwezi koibuya liyo wakana kwale ko baro kwa wata kanoni chinyameni yacha kabisa ngabali babwana bakuli kabisa hakuritana kabisa hakuri kebwata mbo mwanda lingulia ngai chiakeire mwanda lingulia chiano na kolie bigogo le bintu bichoma chikona kolie na musyo ngenyega chiana utona na musyo munyansiga na bwe bigogo chiakeire mwanda lingulia Baraka ninjo gatembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bangina ninjo Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tempo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Uhuru nabwate. Amone kisimiki. Uhuru nabwate. Amona mabaki. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Mwancho muri karibu nande asenseme iga ya kabirine ya mwelio yekionga chinsa inye igati yaba menyi be county ya Nyamira litukulia leo ni besokia na kumumochia omo senata bwe county yuo omosike okongo mugeni kubwatikana amone chingona chia kwa mono ese banya tukabakorania amangana amono mugavana bwe county yuo musika munya libo litukulia goro ime senate korengana negati yaba menyi abo nikobagota abuna omo senata okongo mugeni nigatigire emirimo yae na gosana na emirimo yo mugavana omusika munyaribo nabo igoni ko bamuganiria nyare ko gagotiga gosaka kwali baga gakwo mugavana nyaribo libaga anya ko bagakorera abamenyi banyamira hamagendero nchama ene ngigwete no eno gukura nkure nkisene ta ko boli gavana ata gotiga gavana ko ligasi yaye nere keraga ni chinga kichiaye onye toko mochora nera akore tiga ne gavana pi akore gasi yaye puna tuwa mwaete mana tokoriwo obuya wake kini obuya into bana infintoro bali to anyorire amagendero amusi sineta babu atire ndo akora lakini amangana arago chakati riyo mana kongo mugeni ne sineta bakoerera abono bnante ne inega onte nine kwaniapa na nata banje numanyagitari na ende na kore gasi kenyingi nene nakabile examen amangana angu kana okongo mugeni rubwate boundary yao une senator wono amangana na igwete igoro are senate ntogo kirinaro amangana mo senator kwanete mo senator igaguchana na mugabano itobobe ntutageta mugabano itoribaga akore gasi yae wono ngo endara matanga chinse guchirogoro ari guchisoborogoro tana goja matanga ga maintwa atoero ngoriende toigwa mangana gukwana igakwe bacha ogenda isiko uchukwane na mangana amusia gutarira chipacheti bungarete chibese ground ya twanya kora bese iki ere kare bisete twanya kumubol maswali itigache ga ground data tena kyatagite nandonya gataite kirokyo bagabana tigate gara 27 ntoibali rigo na intutoro che binkos biyo koregas nero raro nero manne nero takir kubanga mata account ono na mangana bayo kumutwa ya gukorwe radio mambia no musene tanko yana bali gavana gavana ne bwate gasi ya yokora no musene tanko bwate gasi ya yokora uyere tu amuyuro kirenga ki amatanga wapi iwe gavana kurwana tuwa ko moyo gago che gusara ngiri abantu bukutano atote na bateneri ebe skuru ya secondary ya ria Nyanjabira niko besokire na kobolia skuru yuko nyara kobage gosirwa kuba muno esamagacho ayuare ebirenge bibe ayua nyari kobaga kugwa amo nebirengo ebibe byekinyomba kya kibara gose chicho ase skuru yuo niko banyaka ba kobolia abarayi bonsi bwechinzame jugwa sokia na gosira magacha yuo azabanyaka bagotabuna niko babere bakoira ebiriro byabo esaba chumbe gwikira bono ikabatato abanyaka bakora ime ye bunge yuo ya bumachoge barabu korendete baranyora obokonyi kurwa ase abarayabo niko babolje konyara koba gosaka tambogero koimukigwa eliko konya eskuru yuo. Tumekuwa na wajumbe watatu tangu these classes zimekuwa condemned. Wajumbe ni watatu. The late Onyanja, God forbid. Tumekuwa na Professor Ogutu. Sasa tuko na Mr. Barongo. Hawa ni wajumbe watatu. Kila mjumbe tumejaribu sana kumwelezea kwamba tumekuwa na shida hapa. The late Onyanja akawaturumia kidogo, akatusaidia na CDF money, tukajenga madarasa matatu upande ule. Sasa Ogutu alikataa mwenyewe, niliona akikataa. He almost abused the former principal.
wa shule nikiona tukiwa magina principals meeting na members of the boards sama shule hapa, akakataa kucha, lakini kichina chini alikuwa anajua shule iko na shida, ilikuwa imecrack almost all over. As the current board tulienda kwa mheshimiwa sisi wenyewe tukapata ayuko kwa boma yake huku Rijabu. We made effort, we went to the office. Actually we've gone to the office twice. We met the fund manager there. He told us to hand over the proposal, which we did. Then later, like 2-3 months later, we followed. We didn't get our file in the office. We took like 20 minutes. The fund manager asked for a clerk for a secretary to look for the file. Finally, it was gotten. Tukapata vile proposal tulikuwa tumeandika, akasema sasa wacha ikae hapa. That was 2023, around July, August. So the whole of last year, again we decided to go. We have been having na mwancho muligel sensa moyo bonchile nige kambani yobarani wa mangana gotoma na kanyara chibe ya Safaricom ya chakiri gotumeka enjira ya kerero ya artificial intelligence na boy kubwatira nebyombe abyo borendi eliko nakabona abana nchi mbali gosiria enibo yabo munagotomanya mulikeito Innocent Makole. Kampani y'uburimi ya Kakuzi yikurobokorera bwae aigemense na bwego mucholanda n'Ubwongereza yairanire inse kibese kubakana bawekezaji bwae kiro mwaka gose dividend gwika chilingi cha milioni 132 magayo mukebwo kone cha avocado gochisko yense gosinya kubika amatunda nige koro kyabuna Kakuzi yanachire kibese cha se ibere igoro ya isetu yire chilingi sana satasekeresha magaya yakonyora sare chilingi cha million emiyememerongeta ya manuguta isana ibere aso mwaka wechire bibere ne merongebere no yokano yuge tomwale motinye komena kabere korwanyore faida ya shilingi cha million chiminya emerongeta na isatu nuguta isano mwaka wechire bibere ne merongebere no yugatatu chi dividend echo nigo chigo chago wakano abawekezaji bakakuzi chitalike merongeta ya momotinyi ogatano mwaka yo nigo chire chekerango ginse mono koro mwaka wechire bibere na 15 ebirenga kikakuzi yakaneze shilingi isano ibere asekereshia gotigana nayo egarama y'ubugima aigemense nigegendereta gukinenga kiboga maguri chibanda kindira saslimia 45 kikeire gunia ya mwechi kile 40 koni go shilingi chiri bwinye nechimia isano isato kurumotinyo mutangane bo mwakoyo abo boigase kagire bunago ikomotinyo kane bo mwakoye buniye chibando nigego chego kina ligo shilingi chiri bwisano nechimia isano ugo kino ko kwirigori nigo koreke gasereria kene naso bulendi bwendagira aigemense kubwatekana na kirebo no bokima na bubwanchire muno n'Abakenya kulindengo chire ko bakonkubika emesa ekiombe ky'abatugi Poultry Breeders Association of Kenya PBAC nabo ky'abaraisindagera yetugo Association of Kenya Feed Manufacturers akafema vyarurugo kurera buno gokino ko kwabeiro gwako kona sector yindagera yetugo nabo kwirira komenta kwa maguri y'ekingoko amagena y'ekingoko amo na mabere umunyakerugo o akafema Joseph Karuri obwatanirie ubokongo buno gonjuka kulire lige salike nabo goturubanirwa ko bagi aiga Kenya bono ebyombe byo bya payback na akafema byaruruko bolia serikali monasomo waziri bobolemi Mutahi Kagwe gotugutera legetango kebekero kogorogwe chibando goche emeyense eliyo koene kibona chibando konyorekana chire nagotangi nchara gokorera kampani yoborerania bwa mangana gotumana konyora chibesa ya Safaricom yachakire gotumeka njera yekerero AI nabo kubwaterana n'ibyombe abyo bulindia eliyo gotange bikoro byo buliyangi na koene kyabuna chibesa cyabateja babo njirendire bya kampani yo yemukire getambukero gyo kubeka emerubuli yo kumanya enga kyumuntu aligete koibirwa nabo gotanga bosyo bwo gokorekana eyemo egatie chinjira chigotumekwa kwibira
bateja ba Safaricom gwetera gwakirwa isimi na kong'aino buna no mokori mirimo Safaricom gwaka gose social engineering abwaso kwena no bobisi bwago na magega yae kwa ibirwa enjera yende no gonchore line yesimi gose sim swap abwasa baliangi bagwekona ko baba kori mirimo ba Safaricom barike chiline chinya na bego baibo bobisi abwe customer. Most common schemes, fraud schemes, would range from starting from social engineering. This is where fraudsters will reach out and purport to either be calling from Safaricom or any other financial institution. Our AI-led operations is based on 3 core pillars. And as part of improving our experience through AI, we've developed fraud detection models ranging from identity theft to social engineering, enabling us to block and deal with fraudulent activities. As you know, in an ecosystem like ours, you'll attract criminals. Ripoteria Ekionga, Innocent Makoria. Mwancho mwoligere kirabo no tokorera Ekionga chinsa nyase litukeliga lya lero nche nigongoro kwaru ni ototo nyangiri kurwanza memenyerero ni otwa waternere Wilson Makoli abaye kurwanza ya transmission ni waternere Kevin Ongeli ko DJ Atsan tokoni obo tukobya no boligere obya imiyaga Tembe TV Ekionga kya Mongosi. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora mirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku.
ase ogo design print nabo igogo brand gwakero chibiche nabo igo videography kisi print